Camera nang lang. Nang le. Jodi supo na. Angthi kethe si. Amek kejang ko. Ok hantun po, ano, ano lo, angthin lo, kaphek, a-ok kimi, lason lo non ketun po, sok thap bom. Ke piyaj pasek bom lo, ok pen lo, ke dali kedun ko lo. Thik ke phone kelang lok di lo. Phone kelang lok di pa. Jo lake. Bingo hedi birik keso chiru hang ra lo. Kung lang tha. Oh, stha bipin lo bo. Phone kelang lok ho. Nangke tun bom lo. Pini nongle ke puru sok kethap. Puru sok kethap kecheng. Ke methan aphan an kepacho kasi lo, akimi kevan pilo thedo nepai. Duita lo. Tinta hedi amethan ke. Ito. Ke puru sok kethap cheng lo, lasi jo sok kethap atum aphan ahan mi ketun pi, pha-ok he, ano, angthin, pha-ok kimi, lasonsi ketun pilo, dali pensi tun nangtho, dali si jokdun po pulo. Non abang ke dali jok-etlo. Ke bingo chip tu na. Beri sedap. Bingo chip tu na, than men mela. Lagu kata. Apa lah kayo? Kamera na lang. Nang le? Kalang han pamen la. Nang po, ame kejang po pulo ne supo ke. Ame kejang kangtung po. Ame kejang po. Kalang papa. Han itum. Ne supo ta kechiru lok lo kehang. Jo ne supo na. Angthi kethe si. Ame kejang po pulo ne. Oh, punang lo ingting, oh, sedak eh. Ame kejang po. Na lo. Bo, ame kejang po. Ame kejang po. Jo, osomar atum arum. Aphrang ke dak school kedun osomar si padolo laso arum ke. Nang lo itum arum idam dila. Ani itum arum lo bebe po. Puru sok thap. Hai na. Ke, jo, dali ta jok-etlo. Dhania jok teman abang ke. Teron hai nini dikhan hai. Pine ko mat rong hang aso tuke hai gam. Don phli ka. Lake Diphu kedam ta ho, Longnit pen kevan hanjang arvo. Lake hipi kerai pilo. Achar. Achar lo lake ta. Hipi achar lo ke ha. Tharve. Tharve achar lo. Ke labang ko pilo ho. Oh, Horlicks lake methan aphan lo ya. Horlicks. Ke lake. Oh, lake boiler akeng lo ta methan aphan lo. Ke labang ke. Labang ke lang-ok. Ke labang ke methan aphan lo, labang ke ili monit atum kecho abang lo lake. Diphu pen van thoko, bazar pen kevan ahan ta jo. Nene pinlang, hohi pinlang. Methan aphan lo, ke-opi lang, ke-boil lang. Ke labang ke itum kecho aphan lang-ok. Pen bok bok. Anke ok ke dado. Nephan aphan. Piningve vlogs ke la-ansi kangtonlo, kadokave atum aphanta komo puthot chetong thulonang. Lapen kelak ta kelaklo, kesang pu pulo non abangke. Lasi neli channel jongsi nanglitum akimi lang pulote subscribe tha, like pitha, lapen share tha, comment ta pitha. Non abangke mek jangpo. Good night, kadokave atum aphanta.